Hey guys, I just want to say a big thanks to you all. Una wey post my videos, una wey message me, una wey call me. There are still thousands of messages wey be say I never even fit open for Facebook, Instagram, TikTok here. Like, na God, na my God go bless una. Right now, I even feel like to even kneel down dey thank una because una no know wetin una do for me. E good sometimes make person still dey cry out. Imagine I no cry out that day. By now, I for don dey hospital bed. You get, still dey post all this draft video dey give una. Una no know wetin dey happen, wetin I dey pass through for real. So una do well for my body. Like, I no expect this love, eh. Like, una finish work for my body. Una help me a lot. Na my God, na him go bless una. And for some of una wey feel say na prank I dey prank with my videos, see, we're talking about family here. I dey see some few comments wey be say dem still dey say na viewers she wants and stuff like. You see, if I wan get my views, na ordinary kpekus wey be say I go just talk, I go boom, thousands of views, millions of views, I go get am. You understand? So what are you talking about? We dey talk about millions, well, no be thousands of naira. We dey talk about millions of naira. If you even check these people, you no go even see the money for their body. You get? I wish maybe they use the money to do something for their body now. That one na another case. Maybe they use am take start up business for themselves or stuff like that. Even ordinary 1 million, you use am take start better, comfortable business. We dey talk about money wey be say na this last one wey be say they do me so. Na I take even see the millions wey be say I no even expect it because na 6 months na I give am. Wey be say na ordinary 6 months e reach wey be say this whole thing take happen. You understand? I no even know say e don even, the money don pass like that, because where I for send am land money na e own account. So this account wey be say come create for me, this one na different one wey be say I go just dey send money dey put wey be say e go take dey handle the thing. So this one, this account just dey different. I no even, if you even ask me how you take dey even dey send the money dey put, I no even know. I just sometimes, if I just get up, maybe I get small cash, I'll say make I send 20% of this money put for the account. The smallest money for that account was 79,000. The rest, 200,000, 500,000, 300,000. Na so I take dey send. We dey talk about money. You no fit do anything. Even when the thing dey hot, I dey call my brother like, "Okay, you go submit the paper since you no do." This guy start to dey withdraw money. I go call am, e no go pick. If I come call am like this, e no pick, e go dey withdraw. 20 minutes later, e go dey withdraw money for my eyes. 50,000, 20,000, until e withdraw reach 17. Ordinary 17,000, na e dey the account. I no fit do anything. I no fit. So you fit say I come here to come dey joke with family or stuff like that. No. Once again, thanks to you all because una no know wetin una do for me for real. I can't get the strength to knack now. He buy the phone. He buy the phone finish. E never reach a week. Okay, send me where you don do reach. He say the phone don fall for water. Na so pikin take drop the phone for water. Okay, how much for new phone again? He say the phone wey be say cost him now na 45,000. Okay. I still send am the 45,000 naira. Okay, send me where you don do reach. Na so I go dey call my brother. He no dey answer call. He no dey pick call. So I come tell this thing to my girlfriend, my close friend here. So that one come say, ah, as far be say your place don far from my village, make her papa go meet my brother. So I come send her papa. Papa reach there. He see say my brother, where he for meet my brother na where dem for dey drink. Even gather friends for there. So the man come dey like, ah, come show me your sister land where she for dey do something. My brother say na so I come take carry another person. Na whether na he I come send come, say make he come dey help am dey do something, blah, blah, blah. Na I say, okay, fine. I tried to call my brother since that day. He no pick. He no pick my call. I called my mom. Ah, where my brother? He no pick. For like, this was November here, oh, November here. No be the first time wey be say family dey treat me up. I don too bear. Like, I no fit, today, I just sit down. I no fit bear am again. I no fit bear am again because the thing dey hurt my feelings. Later, later, my brother no drop am. Okay, fine, okay. As far be say you no do, I don forget the money wey be say you chop. Where you do reach? Even foundation wey my brother tell me say foundation na 700,000 naira. I send my brother the money. Okay, you no still do the foundation. Where you say you don do reach, you no even do reach there. Common foundation wey be say you still lie say na 700,000 naira, you no fit do am. Okay, give me the paper of the land. He say na 100 by 100 na he buy. Okay, give me the papers. Go give my mom the papers. He no still give. He say na so I dey hold am money. Like, which money? Me wey dey feed you? Which money I come dey owe you? He come dey tell people that one so that make people no too enter the case. But later, later, I come try to involve the police. So with the police now, he come try manage, bring paper come outside. Paper wey he bring, my brother, he don quick am say sell half of the land for that one. I still forget. He sell half of the land, give me the remaining. Haters, I know say na this one I like, but there's time for everything, you get. Even you yourself, you dey cry. So my brother, he manage bring the paper. I cry, but I no still too cry. I just still leave am. I just know say, ah, even if I wan still do something, money no be my problem. I just need person wey be say e go back me up. Na just that one I just be need before. So inside this January, I come reason now, ah, make I buy ticket, make I take go back home, make I just go visit home. As I be say, I don try so many times, make dem say do something for me. Dem no do anything for me. I no see anything wey be say dem do. Make I try, make I just go visit my parents. You get, so see their face, make I come back. I buy tickets finish. So just today, I come call my sister. I first call my sister. My sister first dey say, "Eh, no come, no do this one." Na so dem say, "Ah, no come, no come." I no know say dem get reasons wey be say dem for dey say make I no come. So today now, I come call the other of my sister. That one say dem say if I no do something, I no build house finish, say make I no come. I dey try to build house to make sure una dey good place. Even the apartment wey be say everybody dey, na me dey support, na me dey back una up. Make una still help me do something. Nobody dey back me up, nobody dey help me. But now I say I dey come back home. Upon all the fuck up wey be say una fuck me up, I still manage to forgive because of my soft heart. I manage to forgive because I know say who God don bless, God don bless am finish. At the end of the day, wetin you wan come do for house? Wetin you wan come do for house? Eh? It's better you stay there. Wetin you wan come do for house? Say, I wish e just good now. You just buy house. You just buy house, na e just good pass. Then you just know say if you just dey call, you call meet your house wey be say you buy after all the fuck up wey be say una don fuck me up. So make I still manage, make I still come buy house for una to stay. Make I buy house for una to stay. Like, una wey dey abroad, like, how una take dey get good family? Like, how? How na? Because normally I dey see videos like that wey be say so many girls dey run mad. I go just dey wonder why person go just dey cry because say you lose property, because say dem no help you do something. why people dey cry. No be when it happen to me. My own still happen to me. The money, I no even still reason now. Now everybody dey reject me. Make I not come back home until I buy house before I will come back home. Upon the fuck up wey be say una fuck me up. Una still say until I buy, because this call today, no be, make dem not say na lie. I confess one of my girlfriend, join my sister, make she dey hear wetin my own family dey tell me. Because the thing really pain me. I try to bear am. I no fit. I no fit bear am. I sit down like this, my leg dey shake. Like, which family I get? Like, how God say, sometimes I dey reason whether na those parents born me or dem pick me up from somewhere. I don't know. This one no be the right time for me to come home. First time fuck up, I forgive. Second one again. Second one again. Third one again. Who see me now normally go say, ah, this girl go don do something. No be say God no dey bless me. Yeah, when I dey, I no dey suffer. God dey by my side. I no just know why. Okay, for family to stay, for family to stand. Ah, God. I don't know how una take dey get. I dey see so many sweet videos online wey be say some people dey post about their mom if they reach home, how everybody take dey embrace them. But for me, they don chop all my money finish. I no quarrel, I no vex. I still use my own money buy ticket. Tell them say, ah, I dey come so so time o. Now you dey tell me say e good make you just buy house. Buy house before you come back home. I don cry my eyes. How una take dey do am? Una wey be say dem don first treat for, how una take bear am? Because I don tire. I don tire. I don tire. I don try to do something. Those people dey bring me down. Like, no be you bring, no be your money I take come Europe. I no use your money come Europe. Make I come buy you house to dey stay upon all the fuck up. This life, no, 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 no. This life, I no come here to come for una to pity me or stuff like that, because I know say here so many haters dey here wey be say they even dey say sorry, because this is what you want. Sometimes una just want, ah, this girl, make she fail. Yes, make I give una, make una laugh tire, you get. So na life be this, you get. So this is life. There's time for everything. So na my own way, na wetin happen to me na I still dey handle. So I pray make e no happen to you, because, ah, your sweat, your sweat, early morning like this. Forget all these things I'm saying online, you get. Early morning like this, 4:30, I don wake up. I'll take care of my pikin that early morning. Carry am go kindergarten. Small pikin. Carry am go kindergarten. Then dey go work. Come back again as a single mom. Carry my pikin from school. Come house before we even find something to eat sef. Day don dark. Then I'll come use my sweat say, okay, make I help my family. Then sit down on top of the money. I go wake up 5 o'clock, 4:30, and then manage to send you something so that make una dey nice place, make una dey live well. Then you come stay on top of my money. Come say na my money you go come take dey enjoy for your life. I no understand some family. I no understand. But my own, I come from worst, worst family, worst family, worst one. Try my own blood. My own blood fail me. Try my step one. Na this one come even do bad. Na this one come even do pass. Because you know say, ah, my blood one don, my blood sister don first chop. Make where that one for chop remain, make e start from there. If e be say you dey watch, because I get so many audience from Nigeria. If e be say you dey watch this video, na Nigeria you dey, and you get, most especially Europe. This one no be Dubai, wey be say person go just quick come house, like 2 months later you go come house. As far be say you don cross that river, your brother, your siblings, any of your siblings dey abroad, like Europe here. Anything wey be say dem say make you do, try dey stay here, because na you go enjoy, no be me. I was just doing those things make dem see place dey stay, no be for me. My pikin no fit grow up now, e go come say na Nigeria e wan come dey stay. Na only for vacation, maybe if you don reach 18 years, you don pass 18 years, you go say okay, make e go reach im mama land, go do vacation for there, come back. Wetin my pikin wan come do, come go dey do for that Nigeria? I was just trying to do something wey be say